Rookie Production. Testman W2S Simkai Akurke Na boru-boru ko efa nariagna viave izy mbola misy pitsimpongo indrindra za olombelogno mandeha tany ety tsy maintsy misy pitia fô ke narianao za nataonao tsy tianao koa satria mijaly marara mina ke tsy fikorano anao mba ahitany tsara tsy fikorano anao mba ahitany neve indo ano quande zabola bansumera indo ano quande za ko fa itanao mandany lera nataonao karandevo za nandefitry taminjigny aviave teny ratsy za tsy madigny anao mety moagny raha manjary sambola tsise kandanagogno tsy zarizary tagnenao sananarao inagnadokotre za mivolagna tsisy nataonao nasositry aviave ye tseka ataoko kondeha za mbola bansomera mbola mitady za mbola mandady mahazo lalagna anao kondeha ave tsofikirano tsonignenanao amin'ny amare tembavanao fikorano anao mba ahitany tsara fikorano anao mba ahitany tsara tsy fikorano anao mba ahitany neve tsy fikorano anao mba ahitany tsara Rookie Production. It's